Okay ka lang? Sarong 30 anyos na babae ang tinabangan kang personahes kan San Andres Municipal Police Station na mapaaki sa kasagsagan kan panrarapado kan Super Typhoon Pipito alas 6:30 kasuudmang aga Nobyembre 17 sa Sitio Ormoc, Barangay Datag, San Andres, Catanduanes. Pigbisto ang nangaki na si Chona Reyes Timula, residente kan parehong lugar. Istorya ni Police Captain Francis Tabo, ang acting chief of police kanaunang bita na hepatura, mantang nagkukondusir nin ocular inspection sa inda mga kabuhan, sarong concerned citizen na lalaki ang naghagad akudir sa inda na maidaran sarong umakio na babayi sa ospital. Alagad darakan padagos na panrarapado kan bagyo, nagkusaanan kapulisan na mapaaki ang naunang bita na nanay. Nagkataon man kaya nakaiba sa mga nagrekoridang pulisya ang sa indang pag-iribang registered midwife na si Patrolman Karil Anta Birara, an Assistant Police Community Relations Officer kan sa indang hepatura, kaya matrayumpong naisalbar ang buhay kan sarong healthy baby boy. Along the National Road, yung pinarahan namin, ay interior pa po, to more or less 300 meters pa at hindi po makapasok ang patrol car, kaya takbo na agad sila. At pagdating nila doon, ayun, nasa stage na po ng delivery. Kaya siyempre, nurse at midwife pa to, saka si Chief WCPD, immediately yung medical aid and assistance, sila na po ang nagpanak doon sa mother. Dugang pa ni Police Captain Tabo, inian sa indang primerong beses na may napaaki. Kakaibang eksperyensya ng gadaa ini, hulita nangyari pa mismo sa tahaw kan bagyo. Ma'am, yung impact lang sa community is overwhelming, although mahina ang signal, pero may nagpe-feedback din na nakaabot na daw kung science to information. Tapos grabing pasalamat pati dyan sa region, national. Oo, na ganun yung assistance na naitaw ng PNP San Andres. Although mandate naman talaga ito sa gabos na kapulisan na in case of any eventualities or emergencies, we will render services. Sa ngunyan, nasa Juan Alberto District Memorial Hospital na ang mag-ina para sa magkakanigong medical na asistensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.